Hayibo wafika wancinga ubungayanga egarage kanti. Hayibo uqumbile ntoni ubungayanga egarage? Ngabe ndiye. Ngoku ndifuna ii-results kaloku ithini into? Hayi ayithethi into. Uphumile ephepheni okanye uphumanga? Eliphepha. Ungayanga uzijonge ephepheni? Ungayanga uthenga iphepha? Oh, ngoba ndimkapha endlini. Eyo. Hayi bendisiya khona. Ngoku ithini into ii-results kaloku ndifuna zona? And lamka ndahayikha pha esitopini ndaye Mna egarage. ndifuna ii-results. Uba zithini? Uphumile ephepheni? Upasile? Oh, buza leyo. Mm. Hayi like ilanto kwalamaphepha ndifike phelile pha. Hayibo. Ufike ephelile? And ndaya nakwenye igarage ndafika ephelile, ndaya nakwenye ndafika ephelile. Oh okay, xa ufike ephelile akekho umuntu ebeseyilithengile iphepha uzijongele yawo umuntu ebeseyilithengile. Bebekhona. Ngoku Hayi ingxaki lamaphepha kathethi into ifanayo. hayi ndiyisiwe. Athetha nto? Hayi kula bendizijonge kuwo mna bendingekho. So bendiqonda ndifuna uzithengele lam. So elakho belizawuchaza uba ukhona. Upasile okanye upasanga? Ndifuna ii-results yena nto endifunayo. Hayi kona ibingendimanga ndedwa bangaziboniyo pha. Khange ndithi nguwe wedwa. Upasile na okanye awupasanga? Yo, wesiba ukhona ke lo bethanda ukugezelwa kakhulu pha eklasini, simgezele nathi simgezele lo kuthiwa ngulwantu. Uphumile yena ephepheni. Oh uphumile ephepheni. So wena uphumanga ephepheni? Hayi anditsho uba ndiphumanga. Qha zithini ii-results zakho kanti? Hayi andiphumanga. Ngoku ibintoni enzima uchaza uba uphumanga? Yo, uyayiqonda uba ngabana wonke umuntu apha elokishini besazi uba bendisenza ugrade 12. Ngoku And uyayiqonda indlela endaziwa ngayo apha elokishini. ngoku xa saziwa kuyathini? Abantu bendifunda nabo almost bonke apha e-ariyeni baphumile. So kunzima nophendula no-WhatsApp ngoku. Ngenxa yentoni? Abantu xa bebuza uba ndenze njani. Yintoni enzima ukuphendula uWhatsApp xa bebuza uba wenze njani? Xa ungaphumanga ephepheni ayithi loo nto utshona kwakho grade 12 kuphela kobomi. Ayikophela kobomi ukutshona kwakho grade 12. Ingxaka uyi-understand le nto. Njani unga-understand? Hayi mna ndicinga nothatha ubomi bam ngoku. For uba ungaphumanga ephepheni? Ndizawuthini? Xa ungapasanga ayithi loo nto leyo into zakho zimile kuba ungapasanga. Ikhona enye into ongakwazi uyenza ngoku ungampasanga ugrade 12. Umzekelo unaku uformer president wethu uZuma uno-standard 2 but uye wakwazi uba ngupresident Uba uZuma. standard 2 Zuma? So ayithi loo nto leyo uba ngenxa yoba ufelishe ugrade 12 uphela kobomi. Zininzi izinto onozenza. Nazi izecurity. Umzekelo siyabathatha nabantwana abapase grade 9. Uyabo? Setshala nto ithi ayikophela kobomi. Ayikophela kobomi.